Obwansu bw'omogusii. Rete gotengerera ase kia Ndizi TV buna botambe aiga nobwansu bw'omogusii na tiga nonkwarigani bene ase omoroberi bwe chigosori buna botambe okoretwe na inche Ndemo Stephen Captain 001 ase ndabe nkoeneki buna nkonyorora rionsi abere agokorekana ase chigosori kiboikeranu buna botambe aiga nobwansu bw'omogusii. Nemaete nigo twarure korwa ase obochori na amang'ana abange anyarire koba agokorekana magega y'obochori konyara gokorekana na mwabete mogochora abarai bene korwa ase ekerogo kia obo MCA goika ase ekerogo ki'omorai bw'ense gose obo president. Igo nimaete andake ase baria bakobwatia chigosori mwenegeti buna andake nkobeka more abarai baria baranyare kweneki buna chigosori nkoba chire chikogenderera bene. Nainyora buna ase omotimoko oyio omoke bw'obochori nigo chigosori nachirochio chiaba chigotenena bene kwanana ribaga ase obochori bonyare gokorekana na chinyinge chiabo nchibe chikoiranerera ase ewikendi eye tore na gochia motwe. Na rero iga ase estudio buna mwanyara koba mokorora ase chiposta na ase amogotanga okorarigwa kwa bene korwa iga Ndizi TV, omogeni bene okoba iga ase omoroberi rero oikire aiga ase estudio, tinkwana amange igoro yaye noara aiga, totandi gotebia erieta riao na nkorwa nsemo ki aria kwabeire gokorwa. Mbuya mono mbuya mono Ndemo. Ase amarieta nkorokwa Walter Orangi, inche ne sports analyst from Kisii County. Naende nagokire sana ase okondangeria gocha ase eshow yao ye chigosori, tokwane amange igoro y'emichieso. Ng'ete Walter Orangi karibu Ndizi TV ekore na amabaga abene korende bono twarure korwa ase obochori naki oratebe obochori bwabeire ase ebreak yarenge ase chigosori. Obochori mbwatenenie amang'ana y'emichieso naende gokorigereria buya naende constitution yaito buna egokwana. Goika twarenge kogenda gokorama obochori, obochori bogakorekana rende, lakini gokorigereria emechieso locally ntwaba affected because torochi rende ki obochori bogendererete activities chinde ngocha chire chiatenena, attention enyinge ekoba given towards obochori and Oinyore naende buna abanto togochora buna abanamechieso, na barabwo ngoika bare ba influence naki emechieso yaito ekoba. So inche nkagerete we had a good break, obochori mbwakorekana, totakeire go take stock of what bono kia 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 happen, mbanto ki twachora, abanto twachora mbare forward oriented in terms of sports. So nkagerete iga buna tore ase amang'ana y'obochori na amang'ana y'emicheso. Egekuba kwarera riribo riane riare kobwatia ande ake torore ebirogo ao ao chibunge kianda chia Kisii, chibunge inye chia Nyamira, ebirogo bi'obogavana, eserekari yasoire. Noba tokwegena buna ande ake, ndinyare koba chikoegerera chigosori magega y'okonyara gotianigwa. Inche buna ndoche nkagerete abanto bachoru origererie oborai bwa Nyamira na Gusii. For example tokwanere obogavana, obogavana nabo bonga aka mini president. Omogaka the former governor nasetete eplatform toroche ntobwate Gusii stadium, ntobwate a few structures chire within the county. Nkagerete eplatform yabeire laid. Nere better placed bono iga gokonya baria bachorirwe all the way from the governorship His Excellency Simba Arati he nabwate his work cut out for him chi MP chiaito our county MPs we have our senators we have our MPs we have our county assembly members inche nkagerete bono iga engaki yaikire bono iga buna bachorirwe Babwate bori riteng'o riria ase emechieso yatigarete before the elections, babwate roro mbabwate chimanifesto chiarenge very appealing ba banyare go effect their manifesto. So inche nkagerete origereria obochori buya tintageti gokwanera deeper into selections chiakorwu na abanto baito abagusii ba baminto buna bakora selections chiabo but ninde sure origereria Nyaribari Chache mbanyora Zahir. Zahir nomonto obwate a forward mind in terms of Abanto abake, the youth and all that, ogende Kitutu Chache South, Anthony Kibagendi is a is a youth, nomomura omoke ochoru, He knows what it means to be a young man, he's played, he's lived, he's namanyete bori naki our constituents, our people, abanto baito ba nsa iga nki baganeiri gokora bo in terms of sports, youth and culture. Mwanche borere okorwa chisemi chinyinge aiga ime ya Ndizi TV amekaine buna Walter Orangi nanyora buna gotonda korwa ase ensemo ya Facebook buna Ndizi TV News Digital etore live omoroberi bwe chigosori ensemo ya YouTube gotonyora buna Ndizi TV News Nabo onyare gotobwatia, onyare ko like, onyare go subscribe, onyare go follow emetandao eyio ya Ndizi TV. Nainyora buna enamba ya SMS nere igoro abwo ase screen, nabo okobeka ribori riao na keria oranyare gosanga ime omoroberi bwe chigosori naitwe buna Ndizi TV ntoeneki buna ebirengeri biao konyara tore tokoba tokobisanga. Naki Walter Orangi korwa chiserekari chinyinge chikonyara gosoa korende ekero tore eserekari ye county ya Kisii na mono mono rende Nyamira ase eng'encho gosori ebinto binge mbira mbiri gocha biakorwa mono ne chiserekari. Naki ebinto ki bibere gose bitato oraganie eserekari ekonyara korwa ore omwaka o 2027 ebe yaikeraniri nabo ogoisaneka buna omogosori? Ebinto nebinge bitakeire gokorekana ase amang'ana y'emechieso naende emechieso iga ere holistic. Origererie buya abana abake bagochaka gochiesa, omonto ogochi koba very sharp in future iga agochaka kera are omoke. Na inche by 2027 na inche ntebe bori enkoro yane etereme bori ntebe na abangwana aba batwachore omwaka oyo gose emiaka eye etano egochi gocha naki ndagoke ki ndanyore na twarosiri facilities chiaito ntobwate county facilities ntobwate sub county facilities naende ntagete go appeal towards our members of parliament na our MCAs babwaterane bori Totige gokora amang'ana y'emechieso togoteba ne county egokora gose ne national government. Noroche? Representation yaito iga ere korwa inse aa. Noroche? Omo MCA one natakeire amanye naki within my locality, within my small area eye nko manage, nimbwate abanamechieso gete, nimbwate people who act, nimbwate abanto ba drama, nimbwate musicians, natakeire go take stock of exactly mbanto ki bare within his small locality, na MCA from the next kwerende ward nere take or whatever it is, they compile the same information, information eye yatoka within the constituency level, the member of parliament should be able to komanya naki e constituency yane ebwate abanto bagoaka emepira korwa moino mpaka moino, so that nabarabwo banyara konyora a way yogo plan nonye seasonal tournaments gose kende so they have to come down bache bori to the level chia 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 development nse iga iga banyorane na abanamicheso baisaranse ba organize their houses within nse iga iga then korwa iga abwo tonyare gosuka gochia motwe so in 2027 inche ngocha gotenena ngoke naki ntori ko rely on Gusii stadium yoka lakini ntobwate egetii kere Nyaribari chache ntobwate egetii kende kere Kitutu chache north ntobwate egetii kende Bire at constituency levels, they don't have to be stadiums, they just have to be facilities chibekire for the community, a community egetii keria kero kebe developed so that they can hire and and get the facilities chiatumeka noroche. So I would by 2027 inche omogoko one nori naki eplatform nebe set out Ntonyore abanamicheso banyorire facilities chire ready for use then naintwe buna ecounty we can now produce athletes bakoenda goto represent isiko noroche? So charity begins at home we have to start down here and then make sure that tonyare korosia emicheso yaito. Nimanyete ntobe tokobwatia ayio na torande ake kwanera mono amang'ana ya abajumbe ande ake ntorore ekegambero konyara kobaruseria CDF bagatumekera mono gotwara chi CDF tournaments na binto binde torore ande ake naki baranyare koena ki buna ngoisana ki bare Abwatani be chigosori ne ching'osori ase engencho ne chi'engencho, buna binto binde bionsi ime ye chiward, chiconstituency, na nonya ase chicounty. Korende bono, Walter Orangi toranire ase chigosori magega y'omotima komokia igo. Ntarakwanera amange igoro ye chigosori chigendererete rero, korwa ase ensemo ya rugby, abwo nore ang'e mono sana, nkai rugby konya chire, na nkai chigopick korwa gochakera ewiki eye twasoire. Ntagete nkwanere local then nkwanere international. Kabla ya uchaguzi ntwarenge the national teams, tiga nchakerere the national teams, our local 15 aside that is the Kenya Simbas njachiete for World Cup qualifiers in France, egekombe eki gekorokwa Rugby Africa Cup. Kiabete hosted in France, Kenya ekaba namba ibere yachete behind Namibia, Namibia nabo banyarete go qualify for the World Cup agochi ko represent Africa A1. Our sevens team yarenge On tour nero njarenge gochiesa in the Commonwealth Games chiarenge Birmingham naro mbachieti ba perform buya but ntobwate a new coach at the helm ore in charge of Kenya Sevens okorokwa Damian McGrath nkagerete nere onyorire ribaga within this small period yobochori korigereria ntimu ki abwate ntimu ki atakeire gochora ntimu ki aranyore gochora. Then before that, before elections twabwate the local seven circuit yagendererete chitournament chiarenge chitournament echire six togochakera Nairobi chitournament ibere eyemo ekorokwa Christie Sevens eyende ekorokwa George Mwangi Memorial Kabeberi Sevens echi nechia Nairobi eya Nakuru yarokwa Prince Lou Sevens nja happeneti before the elections eya Kisumu yarokwa Dala Sevens ya happeneti before the elections tokama gotwara eya Mombasa ekorokwa Christie Sevens. Alafu yomoerio ekamanya korokwa Kakamega Sevens. So locally ntwakorete emechieso and internationally ntwakorete emechieso. Na abana baito chinyaroka mbachiete Rugby World Cup Series Challenger yarenge Chile, eyio ekogera banyare barenge kobua etournament eyio barenge kogenda gochia gochiesera Kenya kere noche buna abamura bakoenda isiko bachia gochiesa Las Vegas gose isiko ande, ne chinyaroka nachirochio nchiabwate opportunity yogo yogo qualify. They had a good tournament lakini rende eventually mbachieti kobua so I think iga abwo noo twarenge when it came to local matters amang'ana a rugby. Nimanyete gwatoire ebicha ya bene igoro y'amang'ana arengete rugby gonyora korwa omwanchi o rugby onyora buna Walter Orangi nomanyi oime sana amang'ana arengete rugby togochia gokwana na otebia andake ase rugby ya Gusii nkai are na andake mabaga ki babwate Ase baria baraganie kogosoria gosoria rugby igo ntobe togosanga amange nere naende nabo okonyara kobeka ribori riao ria bene nere nao araiga ase estudio abe agotoa amachibu aye. Korende ekero nkorire ase ensemo ya enkoyo Kisii County League ntobwate chigosori chigendererete na gati ye chigosori chiare kogosorigwa rero ntobwate Aspire Gosori amo netimu ya Kisii United, eri nerituko riankio, egosori gati yetimu ya Wazoefu, ekogosori na KRK FC, ntobwate egosori gati yetimu ya Gunners, Erabe koba gekogenia etimu ya Bobaracho FC, naende bachigosori chinyinge ase ensemo ya Pool B, ensemo ya Pool C, na ensemo ye chipool ao ao ime ya Kisii County League. Korende ase ensemo ya Nyamira County League, nyora buna eligi eyio yanyara koba gekoera, togwenerete chimini league chinyare kogosorigwa, na tomanye ababui korwa ase Nyamira County League mbarabi abwo baranyore ribaga ria bene riogosoa ime ya Nyanza Regional League. Totigane na amang'ana ayio arengete Kisii County League, twende ase eligi ya Nyanza Regional League, na rituko ria rero Gati chigosori chiare kogosorigwa na amo netimu ya Kikao FC yare kogenia etimu ya Moruga FC. Eyio negosori yaerire, nabo baria bare kobwatia egosori namotumere amachibu tomanye inki kianyara gokorekana ase egosori eyio. Ntobwate egosori gati ya Kisii Industrial yare kogenia etimu ya Gucha FC. Etimu yakorire buya sana goikera bono iga ere gati ye chitimu chiria chintang'ani ime ye zone yabo ime ya Nyanza Regional League. Chigosori chinde, Echuni Combined FC rituko riankio nebe ekogenia etimu ya Getembe ase egetii gia Inka. Ekio negetii kia Gesabakwa. Bomachoge Borabu nebe ekogenia etimu ya Kineni ase egetii kia Kenyenya. Nyansiongo Township nebe ekogeni etimu ya Global Connection Korwa ase ensemo ya rigoma, korende egosoria eyio nyansiongo erabe gekogosoria korwa ase egetii kia menyenya, getii keria kere ang'e na esukuru ase ensemo ya nyansiongo. Egesoria ende ngati y'etimu ya The Pirates nebe ekogenia etimu ya Riamoni FC, na egosoria y'omoerio nigo ere gati y'etimu ya Small Simba erabe eragenie etimu ya Nyamira United ase egetii kiabo gia Inkamaroo Ase ensemo ya South Mugirango omwancho omorieri, echungati ye chigosori chiria chirobeiri kogosorigwa, ang'e igo egosonererwa erere ang'e nasore, iga beka chinsa chiao chia bene, ika ase egetii, tiotereria abamura ba inka, erinde onyare komanya amang'ana arengete chigosori, na omanye nkai etimu yao ere. Omwancho omorieri torende ase omotimoko omoke igo tokoirana, ntogenderere gosanga amange igoro y'amang'ana arengete chigosori. Soa ase omotandao ensemo ya YouTube orike erieta Ndizi TV News. Abwo nokonyora chibicha chi'abareria baito b'emeroberio ao ao. Boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News. Aiga no Ndizi TV News, obwansu bw'omogusii. Chigosori na Steven Ndemo. Nomoroberio bw'ogokomanya igoro y'aria gokorekana ase ebirubo bie chigosori ao ao, korwa orogongo rwa Gusii, Kenya, na ense engima, nabe kagokomanyia na gokorentera ababwatani ao ao korwa ase chiligi buna National Super League, KPL, EPL, Bundesliga, ne chinde chinyinge, kera rituko ria Jumamosi gochakera chinsa kianda goika chinsa ikomi na ibere chi'amaragoba. Chigosori ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Omotimoko nigo orenge moke igo narora iga ase ensemo ya kabere chi'SMS chiaino nchire ororo Ntobe togochisoma magega y'egeka egeke egeke igo. Korende togoreire ase oboime ntobwate chigosori chirengete etimu ya Kikau FC abwo ase bono omokonyi bw'omoorokia mokaine buna Dominic Ochora nigo anyarire gwosokia na goteba buna ndake ebisieri bi'etimu ya Kikau FC etimu yanyara gosoa ime ya Nyanza Regional League ase entunda entang'ani nigo yanyare koenana ribaga ria bene ase baria banchete enkoyo Konyara goika ase egetii kiabo na konyara gokora trials netimu eyo na trials netimu eyio egokora amaarigani aye korwa ase egetii gia KMTC. Igo onye kore omogosori isikari nabo okonyara gwesokia bwesone netimu ya Kikao FC ande akorore ebi ekeegwa keria obwate gose nonyare koba kogoita abwo ime yetimu eyio. Twende ensemo ya kabere ye studio toigwe ogosanga kwaye Dominic Ochora. Ase GFC yang'eire exposure naro, na namanyire gokora egasi na aba ne chicoach chinene, yang'eire more experience and more advantages gotara ase chinse ao ao, naende ngoteba ase kikao. Yang'eire abasani abanene, yang'eire okomanya abanto abanene, naende komanya buna omopira gusii abanto mbanchete omopira gusii. Moche motobwate si, tokonye abamura baito gose abasae baito, baria babwate chitalent, nabo mogocha kikao, nabo tokobasign na chiplayers, naende nabo tokobakonya moachieve. your own dreams in football even in other activities like rugby ntobwate abanto ase team yane bamaete amang'ana ya rugby so it's a pleasure ntobata ntobaganetie chinsa chinde chionsi nabo mogotonyora ase facebook tokoiroka muna Kikau soccer club. Eyio nenkwana yaye Dominic korende Walter Orange tarasange ebirengererio biaye okoba ogoseririe etimu ya Kikau FC engaki eyemo gose eyende ensemo ya chiSMS ndoche gagoteba koroku Shaklana agoteba show iko bie bie kabisa igo Shaklana oko emessage oikera iga ime ya Ndizi TV mbuya mono ase okobwati Ndizi TV korende oyio Dominic Ochora okwaneire igoro ebisiri koba gwasi ase onde bwensi oraganie gosoa ndake ngekerete bigoro y'eng'ana eyio chitimu koigora ebisieri ase baria baganeti gosoa Banyore ribaga ri'okogosoria nabarabwo. Well inche ngoteba ng'a chiteam in terms of recruitment omanyete emechiaso nero nebwate ecycle so chiteam mostly okonyora etimu egochiesa buya eleague iga ere at that peak so inche nkagerete it is a good thing it is a good way actually teams echitakeire korosia more of a trial set up so that go attract players Baria oranyare go attract then gwa sieve out the kind of players motagete gose moganeti so mbuya mogende isiko mogende korigia the players bagocha go form the future of the team so I think it's perfectly okay. Naki oratebe igoro ya capacity building kwarorire chitimu chia korwa gusii kwarorire Shabana FC kwarorire Gusii FC kwarorire chitimu buna Kikao FC ekero kore capacity building in terms of players babwate na the environment bakoba createri naki oratebe capacity building me chitimu chiaito ere. Chitimu buna echi kwamentionire ase omopira bw'amagoro oyio okorokwa soccer, echire origererie buna Shabana ebago struggle because mbabwati the depth that is needed. Naende nkagerete this stems out because of management. Omanyete. the uh, the ideology gose ideology eria obwate buna manager bwe team gose the coach or the chairman of the team nere ego trickle down to uh, naki chiteam chigo develop. Bono origereria buna Shabana chiabo kikao nini nini gocha gocha okonyorana mbabwate a first team but mbabwati a consistent stream eri na first team eye gokonyerusia oo second team nero second team eye era orarusie first team ororo second team eye nenyare gosoa ororo getii enyare konyora amatokeo buna aria first team ebwate. So in terms of capacity nkagerete capacity building can only oranyare ko komake etimu ebe sustainable Kera mwarosirie structures chikonyara go attract younger players naende inche ngo encourage teams chitware academy setups obwate under 12s, under 14, under 16s, under 18s and then senior side so that abamura aba abake abake bagocha bachiesa geti mokobaseri mokobatura akamopira gochia kando abwo mwabatebia naki yaa mwasoka nainwe mwacha mwachia mwachiesa. Nainwe more ase etimu mworokie example ekiya naki mogocha mochiese you can be able to get scholarships, you can be able to get nabo okonyora agachae gose okonyora akandagera onye nka kende nkeiyo. So nkagerete that is what sports is all about, konyara go develop na gose konyara ko nurture young and upcoming talent. Naende tonyare kobaa motivation. Bono buna intwe tore in this sporting fraternity, totakeire go create that example, gose to create that environment yokoreta more younger players batsoe into the systems. Bono togotigara abwo ase enkwana eyio ya Walter Orangi ogoteba ndake nebwate chitimu chiatwara emebango yokonyara koena ki buna nonye baria abake gose baria bakorokwa buna chijunior bagote ribaga riabene riokogosoria buna baria bande. Gati chitimu ime orogongo rwa Gusii chibwate etimu eye ya academy Eyio bakwegera amo netimu enene na amo netimu ya Small Simba FC, ekogosoria korwa ase egetii kiabo gia inka egetii kia Maro, na goetera ogosanka kwa bene gati y'egetaseni kia Ndizi TV na omogosori bw'etimu emekaine buna Richard Asa, nanyarire kwerera esabari yaye goikera ase etimu ya Small Simba FC korende mono mono akwanire obogima bwaye ime ya Tusker Youth Academy eyio yamokinetie goika ese anyarire kobabonia. Twende ensemo ya kabere ye studio Toigwe enkwana yaye Richard Asa. Inche ndatebe nilipata experience sana juu naberete iga aria eseason eyemo yoka nkabera ake igo naende nkaba promoted gochia etimu eng'ao. Igo Tusker Youth nyansometie basics mostly rende ekero more academy ebinto mogosomigwa mbiri basic yankonyete sana ya boosted lakini challenge chiengo chienge buna enkuru ase atambe enkuru korwa all shops na amagoro mpaka Ruaraka nereti amagoro rende engaki eye chibesa ntwabwate biegwa. Naroche nekemambia saa moja lasima oikere ezoezi ntari genda koirana nka. Bono challenge chiengo alafu ntwabwate na cash aikwa twengo allowance ya mia tano ekero mwa win after win mcheza game. Bono tulikuwa napata challenge kubwa sana bono nkamanya korusiwa abwo nkaenda ekerabu ekeng'ao naende. Egento eke ne chi academy chimente chi sports nini chi chinyare go identify talent ya abana abake. As in, abana abwo nabo bare banga buna future ya mambia. Ndake eyio nenkwana yaye Richard Asa igoro y'obogima bwaye ime ya Tusker Youth Academy goika bono yanyarire gokina asoire ase etimu ya Small Simba korende ketore rogongo rwa Gusii Shabana gwakwanire tebwati academy Ogucha FC tebwati academy chitimu nkabo chibwate academy gose ribaga riabagosori abake kogosori nabio amo ne etimu ya Small Simba naende tobwate etimu ekorokwa buna Ruga ekogosori ime ya Kisii County League nero nebwate eacademy inki keria oratebe Omochando omonene bwa chitimu konyara gotwara amabaga abe nigo gwa accommodate abagosori ba academy. First of all ndemo e academy is is an expenditure. Korana e academy means your senior team nere comfortable enough mpaka bono mwanyorire some surplus money moranyare go accommodate an academy setup. So inche nkagerete Many of these teams chigo struggle because origereria buya finance enchera babwate financial streams chiabo nchiri nchiri clear they, most of these teams don't have sponsors tobwati corporate sponsors tobwati government support yaani morororo mogo exist because of goodwill either ya inwe individually from your own pockets gose mogo exist because mobwate some people friends somewhere bakonyara kobakonya. So inche appeal yane iga ere most sincerely to the corporate world especially buna abanto aba bagokora ebiasara etown yaito ya Gusii na Nyamira county. We have corporates bare etown eye babwate big big businesses batakeire gokora corporate social responsibility activities. Corporate social responsibility activities chigo entail ko teri go entail kogenda koe cha efamily home mwa donate which I'm not saying it's not a good thing but You can do more, you can think about how you can be able to impact the society. Naki oranyare go impact the society? Those are corporate social responsibility activities. Tari bo? So you reach out to these sports teams, baria bare organized, first of all the sports teams have to organize themselves. The Sports Act has come out very clearly, you have to register, you have to comply with the Sports Act. Once you comply with the Sports Act, nobwate opportunity, nabo ogosoka isiko okwane nonde nere amotebie naki, we are ready na intwe ntotagete obokonyi. Tax reliefs nchire ororo, chiaretwe ne government yaito ya Kenya. If you sponsor sports, you have an equivalent 100% tax relief equivalent ye chibesa chiria okoenana into sports. But that is something kegokorwa within the law, within the confines of the law. So nkagerete the opportunities for corporates ba town iga iga konyara gosoa into sports. Back in the day Shabana njabwate baba Dogo Khan omohindi oria orenge very very instrumental. So origereria buya the Shabana of the, of the days and Shabana ya bono difference nere eyio. It's about management. Omongwana oria orenge ororo nabwate the heart and the will individually nkobeka arenge chibesa ororo toroche. So that is how Shabana got to develop and keep itself afloat. And I know there are very many people who have supported Shabana across the years. So if you look at the academies, chibesa is the most convincing factor. Naki bokonyora chibesa na naki moranyore chibesa echio chinyare go trickle down morosie structure because the academies nchiganeti coaches, nchiganeti equipment, abamura mbaganeti emepira, moganeti cones, moganeti actually a place to play and a place to call your home ground torochi. So the struggles noo chire iga. Inche morereri oyio amekaine buna Walter Orange onyara korwa egekuro kia bene, mono mono ase chitimu, kwana eki buna nchibwate emeroberi ya bene okwana eki buna abagosori abake mbabwate ribaga ase chitimu chiabo, na baria babwate ebiasara ebinene gose babwate chikambani chia bene, kwana eki buna nkobeka bare okoboko kwabo ase chigosori erinde basire chitimu na abagosori abake banyare gokina. Korwa ase ensemo ye chimessage ndocha iga Patrick Mokua korwa ase ensemo ya Nyagisaya agoteba nawapata moja kwa moja live. Nindocha iga Mercy Makori korwa ase ensemo ya Nyanchwa agoteba show inakuja vizuri niko na watch na familia yangu. Abwo ngati ya baria bagenderete korika chimessage chiabo torende ase omotima komokia ogotokoirana. Nimanyete koigwa erieta Angela Okutoyi. Oyio nomogosori omoke sana onyarire gokuma ime ya Kenya na ense engima. Angela Okutoyi ning'o? Omotima komokia ogotokoirana ntwemanyie amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompyuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares, echio chire chibakuri chie chichoo, chisink, na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyere ase enyomba ya Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakire esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ebundi engiya nigo ekororekana rituko ritang'ani agoika ase emeremo yao. Nemashini eria agotumia gose obosera bw'emeremo yao nigo bokororekana magega y'ogotumia chimashini chingiya echio chigotoka ase eduka ya Gusii Star Shop ime y'omochie o Kisii. Nigo bakoonia chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, Chibetiri, chimashini chi'ogosonera chianga, welding machines, chigrinder, chipower saw, wood working machines, chichaff cutter, chitinga, air compressors, submersive pumps, chiwater pumps, chigenerator, chisolar panel, chi-engines, chi-electronic wooden plane, nechinde chinyinge. Batarere ase eduka yabo ere ase ebara ya Kisii Kisumu Highway ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Gusii Plaza, ground floor, room number 6. Naboigo mbabwate eduka yende ang'e nebenki ya Family Bank ime y'omochie o Kisii. Baakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere enoti, isano na ibere isano na isato, ibere mara kane, gose enoti isano na ibere, kianda isano nemo, inye isano na ibere, isano na ibere isano na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long lasting industrial tools. Chigosori na Stephen Ndemo nomoroberio bw'ogokomanya igoro y'aria gokorekana ase ebirubo bie chigosori ao ao korwa orogongo rwa Gusii, Kenya na ense engima nabe kagokomanyia na gokorentera ababwatani ao ao korwa ase chiligi buna National Super League, KPL, EPL, Bundesliga ne chinde chinyinge kera rituko ria Jumamosi gochakera chinsa kianda goika chinsa ikomi na ibere chi'amaragoba. Chigosori ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Mbuya mono ase okoenderera kobwatia Ndizi TV buna botambe Ndizi TV Aiga nobwansu bw'omogusii, na tiga nong'enderere gokwarigania ase omoroberi bwe chigosori, buna botambe koretwe rituko buna eria rero, chinsa buna echi iga, na inche Ndemo Stephen, Captain 001, aiga ase egetaseni kia Ndizi TV. Buna bono maiga okorigereria chigosori chia kororongo rwa Gusii ase oboime, tokorigereria ase ensemo ya Kenya, gati y'amang'ana aria anyarire kwenda nkuma ase ewiki eye, namo nomogosori Angela Okutoyi, Oyio nere omosemente koakerwa chikura koba omogosori omuya bw'omotienyi oye onyare koba gogoeta omotienyi o July goetera obogosori bwaye. Ritang'ani pi ntoranyara korigereria ande chibicha na enkwana yaye, ki oratebe ekero okoigwa erieta eri Angela Okutoyi? Ekero nkoigwa erieta eri ase inche nanyorire opportunity yokomorora enyaroka yogochesa tennis etibi, Eyio ne superstar, she is one of a kind, nkagerete nere obreakire the glass ceiling ekero ogokwanera amang'ana a tennis na amang'ana ya chinyaroka a tennis in Kenya. So inche ekero nkoigwa erieta eri nkoigwa buna nkoigwa very proud as a Kenyan. Nimaete oyio n'Angela Okutoi, korende nabo erabe ekio atebire nkegoisanekia gose komanya ase oime Angela Okutoi ning'o, nyora buna Angela Okutoi nomogosori obwate emiaka ikomi na etano na etato, 18 years, korwa ase ense ya Kenya, na gati ebinto biakora akamanyekana mono magega yokobua chigosori chiria chia Wimbledon doubles, magega yokonyara kobua chigosori chiria tonde ensemo ya kabere y'esitio torore gati ye chibicha korwa ase egosori oyio anyarete kogosoria omotienyi o gatano na kabere Gati ebinto biarigereretigwe goika ere konyara goakerwa ekura buna omogosori omuya bw'omotenyi o gatano na kabere. I'm really grateful to have won this three times now, two times present, no absent, and now this is my first time present in this.